Bywydau iachach, byw'n dda. Timau ffyniannus. Cymunedau iachach. Dyfodol cadarnhaol. Gofal gwych. Eich iechyd ein blaenoriaeth. Mae gennym uchelgeisiau mawr ar gyfer y flwyddyn nesaf i gyflawni ein hamcanion hirdymor. Rydym am wella eich gwasanaethau iechyd ac mae ein cynllun blynyddol yn nodi ein cyfeiriad teithio. Dyma rai o'n cynlluniau ar gyfer y 12 mis nesaf. Lleihau arosiadau 12 awr yn yr adran achosion bris hyd at 30%. Sicrhau bod pob claf yn cael y pwyntiad cleifion allanol newydd mewn 52 wythnos. Cynnal 480 yn fwy o sganiau CT, 560 yn fwy o sganiau MRI a 300 yn fwy o sganiau uwchsain anobstetrig bob mis. Lansio system archebu ar-lein ar gyfer profion gwaed. Gwella perfformiad asesu niwroddatblygiadol ar gyfer plant a phobl ifanc. Cynyddu cyfraddau brechu a gwella mynediad at raglenni roi'r gorau i smygu. Gwella mynediad at ofal deintyddol reolaidd a lleihau defnyniaeth ar wasanaethau bris. Creu un pwynt mynediad ar gyfer iechyd meddwl oedolion i ddarparu cefnogaeth gyson. Ehangu cefnogaeth i'r cleifion canser mwyaf sâl yn ein 4 prif ysbyty, 7 diwrnod yr wythnos. Parhau â gwaith y Ganolfan Iechyd Menwod i gyflawni cynllun Iechyd Menwod Cymru. Mae yna heriau gan gynnwys iechyd ac oedran yn ein poblogaeth. Mae angen i ni gweithio gyda'r arian sydd ar gael gennym, cael y staff cywir, moderneiddio'n ddigidol. Mae angen i ni newid i wneud gwelliannau parhaol a byddwn yn adnewyddu ein cynllun trwy gydol y flwyddyn. I ddysgu mwy am ein uchelgais, ewch i'n gwefan. BIP.gig.cymru/cynllun-blynyddol